Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Ua cas nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nej puas muaj txoj kev txom nyem thiab txoj kev zoo li kuv? Ua cas kuv ib hlo ua neej nyob yuav txom nyem ua luaj li, ib qho dab tsi los tsis muaj, ib tug ntaub ntawv los tsis txawj. Nej puas tu siab thiab? Ua cas kuv yuav tu siab luaj li rau kuv tus kheej thiab nyob rau kuv lub neej tiam no? Ua cas kuv tag kev cia siab, kuv tsis muaj ib qho kev cia siab txog leej twg li lawm os. Yeej xav tsis txog hais tias hauv lub ntiaj teb no nyob rau tshuav tej tug tib neeg txom nyem li kuv no. Tej zaum yog hais tias leej twg pom kuv lub sij teeb los yog tias lub video no ntshe lawv yuav luag kuv heev li. Tiam sis kav liam, hnub no kuv los hais, kuv hais txog kuv lub neej tu siab txom nyem. Nej puas paub tias ib zaug no kuv tuaj ntaus zog nyob rau puag teb chaws no, tsis yog Suav teb los Suav teb, kuj nyob rau peb teb chaws thiab, tiam sis ib tug ntaub ntawv los tsis txawj, hauj lwm los tsis paub nrog luag ua, luag niaj hnub cem, niaj hnub ntxub. Yuav muab xav txog ces tus tu yug siab mog. Ib tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws, yog hais tias leej twg hnov lawm no ces tus hais tias xav tau xav txog, txawj xav ces nws ho hlub, tus tsis txawj xav ces ntshe pom peb lub kua muag ces nws haj ntxub ntxub thiab. Tiam sis kav liam mog, twb yog hais tias hnub no es kuv nyob xwb es kuv lam los hais cov lus no rau sawv daws mloog. Yog hais tias leej twg pom lawm no ces tus hlub los ho hlub, tus cem los yeej nws cem mog. Tus kuv los hais tias nej ho los pom kuv lub kua muag zoo li no lawm, kuv lub neej txom nyem li. Tshuav kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tus muam thiab lawv nyob rau hauv tsev. Ib qho dab tsi los tsis muaj li, niaj hnub saib ntsoov yuav daim teb. Niam thiab txiv los laus lawm thiab, niaj hnub mus rau tom yuav daim teb, saib ntsoov yuav daim teb ua noj. Peb los kuj tsis muaj tsab kwv tij thiab, ces tsis muaj leej twg ntaus koob ntaus zog li, tsis muaj nyiaj yaum. Ib tug tsiaj txhu los tsis muaj, txiv los laus lawm thiab, khwv tsis tau li. Yus nto hluas lawm yus yuav tsum tau mus khwv, tiam sis ib tug ntaub ntawv los yus twb tsis paub. Thaum cas los kom yus mus kawm ntawv ces yus lam lam kis heev li. Niaj hnub mus ua si, kawm ntawv los yus tsis kawm. Ib zaug no yus muab xav txog ces tu tu siab mog. Kuv los hais txog kuv lub neej, yog hais tias tus xav noog no ho noog, tus tsis xav noog no tsis txhob noog mog. Hais txog rau cov me nyuam yaus los yog hais tias cov me nyuam uas nws haj tseem loj hlob, tsis paub mus kawm ntawv, tsis rau siab kawm no, lwm hnub lub neej thiaj tsis txom nyem li nej tij laug na. Ho yog hais txog li ntawm cov laus los yog hais tias cov hluas txhua leej txhua tus, yog tias leej twg lub neej txom nyem no ces ho pab hlub peb thiab, peb los pab hlub nws thiab, es kom txij hnub no tod rau siab ua hauj lwm, tsis hais yog ua hauj lwm, ua dag ua zog, tus kawm ntawv los thov kom rau siab kawm, es kom lwm hnub nej thiaj tsis txom txom nyem zoo li kuv no. Rau tias tuaj nyob rau teb chaws no ib tug kwv tij los yus tsis muaj, ib tsoom neeg ntawd los yus tsis paub. Yus muab xav los txog ces ua mus los los mog cov kwv tij. Nyob rau hauv no, hnub no twb yog hais tias kuv nyob nyuaj nyuaj siab heev li, tsis tas li ho hnub no, ho no nws los los nag kawg nkaus li thiab. Kuv lam los hais peb lo lus ntawm no, thov nej txhob xav li cas na. Rau qhov hais tias me ntsis xwb kuv twb yuav mus ua hauj lwm lawm thiab. Kuv los niaj hnub ua hauj lwm kuv kuj tsis xyeej muaj ib lub sij hawm yuav los nrog nrug li thiab. Tiam sis hnub no los los nag tsis zoo mus ua dab tsi, me ntsis yuav mus ua hauj lwm xwb. Kuv thiaj li los hais peb lo lus, thov nej sawv daws txhob xav li cas na. Kuv los hais los tsuas yog tias hais txog ntawm kuv lub neej, kuv txoj sia, kuv lub neej txom nyem thaum kuv me me los loj hlob luaj li no. Kuv niam kuv txiv, yeej tsis yog hais tias poob lawm, nws haj tseem nyob nyob nws kawg. Tiam sis peb lub neej txom nyem heev li, kuv loj hlob luaj li no, kuv niam kuv txiv yug tau kuv, yeej muab tsis tau ib yam dab tsi rau kuv. Tiam sis kuv yeej tsis tu siab rau kuv niam thiab kuv txiv li. Twb yog hais tias peb lub neej yeej txom nyem kawg nkaus li. Txoj lub teb chaws tuaj ua cas muaj zoo tsheb, zoo khaub ncaws hnav, muaj hluas nkauj luag mus tham, ywj siab, nyob luag ntxhi, los tsuas yog hais tias peb cov niam txiv tub noj qab nyob zoo xwb ces yeej zoo lawm, kuv yeej tsis xav li cas. Tiam sis kuv muab xav los txog yus yog ib tug niam tub, yog yus tsis mus ntaus kev dag kev zog los yog hais tias yus tsis mus ua hauj lwm rau qhov twg, ntshe yus lub neej los yav pem suab ntshe yuav txom nyem xws li yus niam thiab yus txiv. Kuv thiaj txiav txim siab ua ib siab tuaj ntaus zog nyob rau ntawm no, tiam sis nws tsis yooj yim kiag li, nws nyuaj kawg nkaus li. Tiam sis kuv twb peem peem los txog niaj hnub no lawm. Kuv yuav ua ib siab rau rau siab ua kuv lub luag hauj lwm mus seb muaj ib hnub twg kuv lub neej puas yuav zoo os. Kuv twb nyob rau hauv ntawm no, kuv ib txhiab nyiaj los tsis muaj, niaj hnub mus ntaus zog, ib hnub luag pub noj ib teem xwb los kuv twb ua tiag yaub. Tsis hais hauv ntawm no nyob pem tsev yus yeej tsis tau yoo ib teem, tiam sis mas yus muab xav los txog ntshe yus kawg yoo rau lub sij hawm zoo li no, tsuas yog yus tsis tuag xwb. Tsam ces lwm hnub yus laus, yus ho khwv tsis tau lawm, thaum ntawd ntshe yus yuav yoo ib hnub tsis tau ib pluag li. Ntshe yus txiav txim siab ces txawm tsis muaj nyiaj los kav liam, yus yoo teem puav xwb nyaj tsis ua li cas. Yog hais tias yus tsis tuaj ua, lwm hnub yus laus, xyov yus yuav yoo mus txog rau thaum twg. Peb ua neej nyob, yog hais tias thaum yus lub neej zoo li no lawm, yus tsis mus khwv, tsis muaj ib txhiab qhov twg los yus nyob hauv tsev, ib hnub tsis pom ib txhiab. Nkawd tej laus piv txoj lus hais tias txiv ntoo nyob chaw siab, nyiaj txiag nyob chiv kev. Yog yus tsis khwv, tsis poob lub fws, nyiaj yeej tsis tawm los li. Yus yuav tsum rau rau siab mus khwv seb lwm hnub yus lub neej puas yuav muaj xws luag, thiab yus yuav puas muaj khaub ncaws zoo hnav xws luag. Yus pom luag tej ces me nyuam tub tiav hluas li peb tej no, me sav nyiaj sav kub coj ntxov ntsees. Tej me ntaj npab no los yus sav nyiaj sav kub, tej me ntiv tes no coj nplhaib, ib tug ntiv tes ib lub nplhaib, ib tug ntiv tes ib lub nplhaib. Yus muab xav ces tu siab mas tso tso siab kws. Txij hnub no tod kuv yuav tsum tso tso siab ua hauj lwm seb muaj ib hnub twg kuv lub neej puas zoo xws luag. Ces nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Tau kuv los hais li no los twb yog kuv lub neej txom nyem kawg nkaus li. Twb yog kuv tuaj nyob rau qhov ntawm no, yog hais tias thaum twg kuv mus txog pem tsev lawm, kuv mam li coj nej mus saib kuv lub cuab theej saib nws zoo li cas na. Kuv nyob rau ntawm no, nej tsis txhob xav hais tias nws yog kuv lub tsev no na. Qhov ntawm no tsuas yog kuv tuaj hauj lwm, kuv nyob rau ntawm no xwb. Ntawm no nws tsis yog kuv lub tsev, kuv lub tsev nyob puag pem toj siab. Kuv twb nyob rau nram no lawm xwb. Yog hais tias thaum twg kuv mus lawm, kuv yuav coj nej mus saib kuv lub cuab theej thiab kuv niam kuv txiv, nrog rau kuv lub cuab theej, mus rau kuv tej liaj tej teb. Kuv yuav coj nej mus saib seb kuv lub neej zoo li cas na. Ces nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Muaj tej zaum mas nej kuj tsis tau paub thiab, tiam sis mas qhov tseeb tseeb tiag, peb nyob rau Haj Zas, peb lub huyện, nws yog huyện Đồng Văn. Ces kuv tsuas los qhia tau nej li no xwb. Thaum twg yog kuv mus tsev lawm, kuv mam li coj nej mus saib kuv lub tsev, kuv lub cuab theej, thiab nrog rau kuv tsev neeg, saib nws ho zoo li cas na. Yog hais tias tus paub peb los ho zoo thiab, tus tsis paub peb los thov nej txhob xav li cas na. Ces kuv los ntsib nej li no xwb. Ces nyob zoo nej sawv daws na, mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm.